siin Justiina Kovaltsiku Oodemehe Aaremetsaga, et käime siin ringi natuke aega juba ja vaatame, et tegelikult on 24 tundi esimese võistluse stardini aega, aga jube tihe töö käib kõikides hoolderuumides ja sportlased on treeningul, testivad, et mis praegu toimub või mida praegu tehakse siis? Et sa isegi siin paned riidesse ja lähed eksju suuskade peale? Väiksed määrdeluured, väiksed suusaluured. Ja rajavaatused ja ka siin midagi praegu veel väga hullu midagi ei tehtagi, aga siin ilma teada on suht rahustav. Mis see rahustav ilma teada tähendab tõlgi? Miinus lubab, mis ta siin lubab, -7 öösel ja päeval -7 ja õhtul ka veel -7. Juba väike lumi, et see on suht normaalne kui siia maale kogu aeg. Selle aastal on saanud võideldud ilmaga. Närvid läbi juba mõnel mehel. Mis mõttes võideldud ilmaga? No kui näiteks tuua näide, et Oberhofi klassika distantsi eel oli hommikul -2 ja võistluse ajaks läks +2 peale ja sadas ka värsket lund vahepeale ei sadat. Lõpuks kõik tiimid võidlesid ja otsisid seal neid määrded ja soomlased vist midagi leidsid, aga enamus suusatajad lõpuks läks ikka. Nõuvaks suuskadega startid, siis see kirjeldab seda olukorda ja suht palju on see aastal suht tobedaid ja määrimise seisukohtud kriitilisi võistlusi. Vahepeal tahaks nagu vähe puhata selles. See rahustav ilmateade, kas see tähendab siis seda, et kui sa näed, et on terve nädala vahetus suhteliselt stabiilne, ja ütleme, et konkreetne ilm ja konkreetsed külmakraadid ja väike lumesadu, et kas see tähendab seda, et seda testimist on vähem, et on nii-öelda enda peas variantid juba kogemustest valmis või? Testimist on ikka, ega ma seda testimised ei ole ära jäta, aga lihtsalt see võib olla välistab siis selle, et kui oled mingi variandi leidnud, et sa ei pea hakkama pool tundi enne starti uuesti testima ja veel viimased testid teeb 5 minutit enne starti ja lõpuks ikka ei leia läheb ilma mäe. Okei. Kui leiad mingi variandi, siis on loota, et see nagu saad selle rahulikult suusad allamäärida ja siis ta ka töötab. Kui me räägime näiteks sellest pühapäevasest 10 km klassikavõistlust naistele, et kui palju sõltub see määrimise või suusavaliku eripära sellest, et millisel rajal on võistlus, et siin oli vahepeleks oht, et tehvandi tõus ei tule sisse, et ehk siis minu küsimus on, et sellest raja raskusest kui palju oleneb see suusa ja määrde valik? See natuke oleneb selles mõttes, et kui on ikka pehme rada ja palju tõusa, siis ütleme nii, et ei saa minna minu arvates väga jäiga suusaga ja ka väga lühikse määrdemisaga suusaga, et ei jätku tõusu piisavalt pidamist, aga nagu noh, meil on välja mõelnud, et on 3-4 paari jäid tahke määrde suusti ja nendega Justiina on suutile sõitnud üks kõik, mis veel Eestiga rajale. Väga vahet ei ole, aga väikele, kui suuke, et on väntsus on, et osad on vähe pehmemad ja pikkamad, aga siis lõhemad.